Ngisipanisa ukubhora mloyi. Angithi ufuna ukuzwa lokho? No, since ithema lami angilabhoda bhodiswa yizo lezi zinto zokuthi lezi. Fokofa. Boom. No, sikhulu lento engayiphele kamnandi mfethu. Ngixothi imali zethema lami. Yayibona ntwana unathi. Sinombona. Uma ungenzela le favor le. Siwisa umlomo. Ngavuka mina or ngithola into zami ke back. Engafuni ke sogcina siyivayisa. Yeah. Wena ufuna into kimi usibani enemy yami. Sine-enemy eliyi-one. Yeah. Mina ngizokwenzela umsebenzi ube simple mina. Ngizokuchitha ngaye fast. Singathi sekashoba noswele. Next week ngifuna ukuzwa bathi iyangcwatshwa le ntwana le. Kanjalo boss. Sibulala kwasani kwanja kwankuku kwagundwane kwaphela. Ke tla go isha. Imbizi ngihereza imali. Mara ukubaleka mina thema lakho igazi lakho.